Tini o chini ro Anand Bazar Town Hall o keha joining program. Bo program o chini ST Congress ni block committee ni president, secretary, secretary khe chini Jiskel Debbarma, bini netritwo o Congress, Bilendra, Jiskel, tei keha khe Choniram, brani netritwo o total 63 family Congress ni yakarwi Tipra Motha o phaiha, brang total voter wngkha 203, bo brang Tipra Motha o tini o chwng bai pal joining kheha. Maimole brang nailaiha, prai 1-1.5 bosor ba aboni swkango tangwi tongnai phano tongo. Ada bro 1-1.5 bosor o brang Tipra Motha ni koyek jona chini leader rokno swkang tangphang, chini tangphang rok bo tongo. Ari pho besirbak swkang chini Congress khe phainai. Abo poribar rok brang nainaiha Congress o tongye kuno lab kwrwi. Ebong Congress ni baise BJP o ba tere party o, CPM party o thangye pho kuno lab kwrwi. Maimole Tiprasa rokni hampanda, Tiprasa rokni hamkrai bai aro kuno kau sanmani scope kwrwi. Ebong brang sudu national ni kau saye, development ni kau saye, sabka sath sabka bikas ni kau saye, practically kuno development khaiya. Tiprasa rokni elaka o chwng naikhe nugwi tongo, jekhane twi nao twi kwrwi, current nangmo current kwrwi, aboni khe school kaham kwrwi, bibinno thoksimo chwng nugwi tongo. Khe aborok baino chini bubagrani je thansa ni mari, thansa ni tini o chwng chini je maimarma, chini odhikar, chwng abono sainlaiye twibiyanai bai tini o chwng je Tiprasa rok ek wngye thansa wngye chwng fight khenai, abo jaga o brang bo tini o chwng pal rinai, brang je phaimon bai brang chwng kha bai khu bai khe brang no yachak sao, bari khakchango, welcome janao, brang no hambai janao, brang pho haphang slaiye chwng bai pal thansa ni mari o phaimon bai. Armi chwng bwskango chini tere bangma samung tangma tongkho Tiprasa rokni bai. Abono chwng joto joutho babe samung tangkhe chwng success wngnai, abo chwng asa khe-o. Chini bubagrani leadership o, mai khe Tripura rajyo o chini indigenous rok, je bo hani bwsa rok, tini o 70-75 bosoro chwngno jebabe rajniti thwngye chini hano bini yago odhikar riyamo, chini chwng joto abo siyeno bubagrani twithemo bai, bini twidulmo bai chwng bini netritwo o chwng tao kau baha khe phailai tongo. Ebong chwng agreement, accord sign khe ha, abo agreement rok tini o Tiprasa ni agreement rok tao implement khe yakho. Aboni bisoy rok pho chwng bwskango tere andolon torma khenai, jate chwngno chini maithai no chwngno rini wngtho daiphai rwi. Abono chwng chini koimung, chini request state government ebong central government no pho. Aboro samil khe tini o chwng bai pal phaimon bai bo brang jotono bono aini khapang khakchangmo yaphaiye chwng bo tini program le bo dikheno brang hambai jano bo ino tao ni je bo kau samung chwng ro jora. Actually, naidi, jatini samung swkang pho ang jatini samung tang phaikha. Hwnkhe ang first o founder kheno chwng sat jona khaino chwng samung tang phaio swkang. Chwng Tipra Motha pho. Moidho khano chwng mane sa mane understanding o chwng kisa wngkha wnglaikha. Erpore chwng Congress o prai 2 bosor 7 mas twi chwng kaha, chwng thaha. Hwnkhe chwng Congress o chwng nai naiha, tini Adibasi Congress hingye chwngno onekta ekta kuno ideology kwrwi, kinu kuno chini freedom kwrwi, kuno sadhinota kwrwi chini Tiprasani bagwi. Aroni tinio ang aini ro National Party ang thangye, ang khorang saiye, National Party khorang saiye ang tongkhe, abo kuno lab wngnaiya. Angni Tiprasani bagwi ang Tipra Motha tongya aini khorangno ang spray khe tongkhe, abo se lab wngnai hinwi ang tini uchit re waiha aini Tipra Motha o, ro Tipra Motha Party o ang uchi Bubagrani dagi, Bubagrani netritwo o no chini EM Sir Boboranjani netritwo o no tre waiha ang haphai kha. Aini simung khe Tripura Adibasi Congress ni Organizing Secretary, State Committee ni. Aini bumung khe bo Jiskel Debbarma. Aini sinimung khe bodei wngkha, bumung khe bale Lilendra Reang. Aini tongmo jaga khe Purbo Satnala, Phalgunjoi Para. Chwng aboro bisingo onekta poribar chwng Congress o samung tanglaiha. Chini hokra bai khe abo tanglaimani moidhe o chwng onekta khorso khe pho chwng berai laiye pho Agartala, Dharmanagar, jaga jaga o chwng prochar khe berai lainaiha. Hwnkhe aboni mote o chini kuno development wngma lama kwrwi. Dol ni bising dol o se onekta bejal. Tei khe chokronto omo dio chwng bo party o tongye chini jati no twi khum naima, hakhe chini jati ham panda mema, bo kuno chini bo panda o subida wngya hiye chini bo Tripura Motha chini Maharaja ni dol o chwng tongsoye joto se chini Tripura o nagorik tongnai chini bwsa bwtwi mma mpha takhuk kuno loge twiye masa pho manwi ya kho jati ni bo panda o samung tang chini borok ni cha jotono.